number 8 yonke lento izibhalo zithi unyukele ezulwini ekhuma abathinjwa. Hayibo. Nyukele. Isa. Koleza now. Koleza, burn fresh. Koleza. Man. Vamos, so dewa. So ngena. Hayi, mana phambi mitoya. Mana phambi mitoya. Jongani ngapha. Yeke. Unyuki. Uthile le mic. Tell the mic. Unyukele ezulwini aqhuba abathinjwa. Ithi indoda endumiso. Oh my God. Ithi indoda endumiso ukhuphe inqwelo zakhe wakhwelisa kuzo abathinjwa. Moda sibesafese ithi unyukele ezulwini ebaqhuba abathinjweyo. Yo. Abane bakhulule ngomlezwi ngelile lakhe igazi. Unyukele ezulwini ekhuma abathinjwa wasawabela abantu izipho. Verse 9 kuthetha ukuthi ke ukuthi unyukile. Kuthetha ukuthi wehla kuqala. Kuthetha ukuthi unyukile. Wehla kuqala waye emathunjini omhlaba. Hayibo. Wehla kuqala. Uyabheka amathunjini omhlaba. Lo ke wehlayo usekwangulokanye. Hayibo, lo wehlayo usekwangulokanye wenyukela ngapha kwamazulu. Yeah. Lo wehlayo ikwangulana. Lo sithi simshandwabeni akahlala ngegqobeni. Ngoba ntomiso ithamathambo wakhe emnqamlezweni njengoba amathambo omuntu ebesophulwa emnqamlezweni akajesu amathambo sangophulwa. Ngoba bengakawugqibi umsebenzi. Ngayingena engcwabeni. Hayibo bazalwane ndiyayithandakela ndaba. Ngayingena engcwabeni. Emntu ngayingena engcwabeni. Umzimba wakhe utshiwa ngamanundu. Umzimba wakhe utshiwa zimpethu. Hayibo bazalwane umhlaba wadalwa kuye. Amanundu impethu zadalwa kuye. But yena hayibo bazalwane abantu bakwethu bachithwa indalo yona yasaba yabaleka impethu zabaleka zathi lona umzimba asinokuchukumisa ngoba hayi ngomzimba asikhala ukuchukumisa. Bayithi zawubaleka impethu sathathula emva umhlaba nawo wavula indlela wakwamba ehle abheka ezansi. Lowo ke wehlayo usekwangulokanye wenyukela ngapha kwamazulu khona ukuze izinto zonke azizalise ngobukho bakhe. Sathandaza ngoku njengoba sothandaza njalo xa ngena phambi koThixo ngqo ngesibindi. Yabona iBhayibhile ithi ngegazi kaJesu senziwa onyana ne ane so jonga ngithanda ke mna ke le ndawo yandichilekela kamnandi. Jonga ngeke befana sesemnqamlezweni usekhona la emnqamlezweni uJesu wathi sayeza kwelalizwi le7
Wela lizwi le7 likaNkosi wathi ezandleni zakho ndawunikela umoya wami. Xa unikela umoya wakho wakhe usiya apha. Uthixo nakho ngiyayithanda le Bhubhi nakho xa isuka apha emnqamlezweni esiya apha wathi uThixo awunongena. Wathi uThixo awunongena. Kunyanzelekile usuke apha emnqamlezweni ungene uze apha. Apha kusephansi komhlaba apha. Hallelujah. So xa ifika apha phansi komhlaba, xa ifika apha phansi komhlaba ufika bonke ke ngoku na athi uPetro bethetha athi babethinjiwe. Ngoba babefeke exesha likaNokhupha bebethinjiwe bumnyameni phansi ezantsi eHadesi. Wafika phaya ke ngoku uJesu, hayi bazalwane, haleluya. Wafika ke ngoku naphaya uJesu wafika wangena phansi komhlaba. Efikela kwakhe apha phansi komhlaba wafika wakhulula aba bathinjiweyo. Wabaqhuba kwakuna bazalwane thina. Ayibo simbonile uJesu xa esuka apha ufike apha wagxotha ne kathoka ugqiba umsebenzi sokwanyanzeleke ebheke ezantsi. So thina asizuqala apha singoJesu thina asiyofuna direction thina. uJesu wayofuna direction kuThixo wayifumana. So thina sithina sinoJesu siyayazi direction. Apho sasuka siye khona ngoku sawufika sibheke ezantsi cha siyokhulula sibaqhube sibaqhubele ngasentla ukuze uJesu njengehle ngasenene ulinde bona ukuba bayokhulula sithi usumile isibindi sokuba siyongena. Thina sithotyelwa ngamadimoni, sithotyelwa nguSathane uqobo. Akhonto izawuma phambi kwethu ngoba sihamba nesibindi, sihamba ngesibindi segama likaJesu. Asiyaphi ngokwazethemba but sithemba igama likaJesu siyovula ngalo. Ngoba nasizongena nawe lungisa ukuthi ngoba nawe uyongena uyikhuphe yonke ifamily yakho ebebethinjiwe, uyikhuphe yonke iSouth Africa ethinjiweyo, iBrazil ethinjiweyo, America, Italy yonke, Europe yonke, Australia yonke, iChina yonke siyayikhupha. Ihlabathi lonke siyalikhupha. Lithinjiwe lihlale bumnyameni babhubhile. Inceba kaNkulunkulu isekhona. Inceba kaNkulunkulu isekhona. Yena uThixo ufezwa sithe ebantwini. Ngoku nasiyehla ngoku njengoba sisehla njena siyolanda bona sizobakhupha sibasekuye. iBhayibheli ethi uhlaka kwakhe wabakhupha wabaqhubela phambi kuThixo ugqiba kwakhe. Hayibo uthini pha kwela lizwi semnqamlezweni vwe number 5 uthini kwela lizwi lala ntombi la alazi uthini ngxaniwe abonelanga ngaba abakhuphileyo. Hallelujah. Ithi iBhayibheli ithi le ncwadi bayasasa wadlula apha waphuma apha wenyuka washiya abapha wathi andisanxaniwe. Hayibo ayiyivayavakala wathi ndisanxaniwe njenyuka ngoku ngaphezulu kwakho Thixo. Uba ukhona abafihlwe nguSathane phezu kwakho awuqondanga ndiyabafuna Thixo ndizobakhupha. So thina sizonyuka ngoku siphuma apha siyenyuka asisaqala siyaphuma apha ka siyenyuka siyayazi indlela siyokhangela. Hayibo phansi komhlaba phezulu siyakhangela afune yodwa. Siyakhangela ngoku stand up sizokhangela ngoku sizokhangela xa siphuma ngapha sizokhangela zonke sikrolonqe yonke indawo
kwindawo siyakrolonqa kuxhomekeka into yoba wena ulaliphina ijoni eliphuphiwe ukuba isiphiwo sakho ube lijoni laphansi komhlaba okanye ube lijoni lasemahlathini emacaleni komhlaba phezu komhlaba okanye ube lijoni lasesibhakabhaka but kwakuna sizothisa siyokrolonqa kwindawo zonke apho bafihlwe khona ngusathane sisekhona sisaphila nje kulo mhlaba siyamxelela usathane sithi yaxoka akho zingangeniyo sinesibindi sokungena kuloo ndawo ubasihle kuyo ayikho indawo thina sihamba nelayiti apha khoyo usathane siyalayita nakweyiphi indawo ngoba ihlabathi liphethwe sithi masithandaze Sunday school.